Llamamos a Jennifer Michelle Guamán, quien viene representando a la organización parroquial Juncal, Upsi Hatari. ¿Qué estrategias implementaría usted para promover la participación de la comunidad en la preservación de nuestro idioma y cultura en nuestras comunidades? Rimashpaka, hamutay parimaypimi rimana. Tapu kunata ruak pipis, ñukanchi rimaypi kutichishun. Shina kutichikmi, shungupi yaykum. Puntapika ñukanchi ayu llaqtakunami. Rimayta, mikuyta, churashpa, mikushpa, rimashpa katinchira. Ñukanchi ayu llaqtakunapimi, ñukanchi runa kawsayka kawsakunra. Chaymantami yuyani pushakuna, achka hunukuchkikunawa, manimata ruay ushankunakari. Ñukanchi kawsayta sinchiyachingapa. Hasta wampis punllantami ashu ñukanchitaka chingachisha ninkuna. Ñukanchi purapis piñankuna.